Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena bogi edaidai ni rawa ni keimami mai sotavi kemuni tale na neimami Kalou. Mo ni vosa vei keimami. Keimami kalougata ni keimami qarava e dua na Kalou dina. Dua na Kalou e matata vakavinaka cake vei kemuni na neimami bula. Ka lailai na neimami kilai keimami vakataki keimami. Keimami tiko ena matamuni edaidai. Ena nomuni veivakayarayarataki na Turaga. Duidui na ivalu keimami dui valuta tiko. Duidui na icolacola keimami dui calata. Vakacegu na yalo i keimami ni keimami lako mai vua e dua na Kalou. Sa lesuva mai na neimami veimataka. Sa tu oti vei kemuni na veika me baleti keimami yadudua. Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami na vanua titobu ni nomuni vosa. Ni vakamataraitaki keimami me keimami raici kemuni. Lumuta na nomuni tamata me vakadewataka nomuni vosa na kena ivakavakadewa ni gadreva. Me keimami na suka tale katoa ena matamuni. Sota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau na yaca ni bula. Na yaca i Jisu Karisito na neimami Tui, neimami Turaga, neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale na bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi nikua ni da rawa ni mai sota vakalevulevu ena loma ni tikotiko oqo, meda mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei, yaca qaqa, yaca ni bula, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaki kemuni kece na veitiki ni yago i Karisito ni tiko rawa nikua. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna meda mai rogoca na vosa ni Kalou. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga na nona loloma kei na nona veituberi ki na noda bula. Na vica na lesoni au na taura vei keda na siga nikua, me baleta tiko ga na vosa ni Kalou. Ni bera tiko niu vakaitavi na yakavi edaidai, e dua na ka bibi na Kalou ki na noda bula. Koya na itakele, koya tale ga na veika kece eda gadreva e tu vua na Kalou. Na tamata ni Kalou o Tevita, na Same 27, e raica tiko o koya ni dua na loma ni bai vinaka na nona loma ni bai na Kalou. Kaya o koya, a rarama ni noqu bula o Jiova, o cei meu na rerevaka? Kaukauwa ni noqu bula o Jiova, meu na taqeya ena vuku i cei? Ke ra sa tu vakaivalu e mataqu na mataivalu lewe vuqa, au na sega ni taqeya se rere. Ke ra veiyakani na luvequ, era na tarabe ka bale. Ke vakayacori na ivalu, dodonu me na vaka kina. Dua ga na ka au sa gadreva, oqori ga au na segata tiko, meu tiko ga na vale nei Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula. Raica tiko na lagilagi i Jiova, vakatarotaro tiko na loma na nona vale ni soro. Dua na ka na noda dau vakadikeva na nona bula na turaga qaqa oqo o Tevita, da qai raica na bula ni nona yadrava, na bula ni nona veiwekani vata kei na Kalou. Sa voleka dina tiko na siga ni nona lesu mai o Jisu. Da raica na ivalu, da raica tale ga na veika e vosa kina na Turaga ni sa yaco kece tu. Na ivalu sa lako tu ga, tukuna o koya ni na vakalevutaki na ivalu. Ena veibolebolei na veimatanitu, kingdom against kingdom, nations against nations. Ia sa yaco sara tu ga na gauna oqo. Raica na ka rau sa cakava tiko o Merika vata kei China, Rusia vata kei Ukraine, ratou Isireli na Hamas, na kai Lepanoni, cigi tiko mai kea o Irani. Na ivalu oqo ka na lako tiko ga. Me yacova na gauna sa na lai to kece kina o vuravura, sa na qai toro duadua o Isireli, na ivalu mai Amaketoni. Sa na sega ni na qai vuka tale na waqavuka ni sa na maca na waiwai, sa na sega ni lako na taqe, sa na lesu tale na mataivalu, na mataivalu ose. Au a kaulotu i China ena 2005, sa ra susu ose tu na kai China. Udolu, milioni na ose. O China e dua vei rau, ke o raica na ivakatakila o Koki kei Mekoki, dua vei rau ya o China, kena ikarua o Rusia. Ke o na raica tiko na gauna oqo, ke o vakadikeva na ivalu, Rau sa tekivu sema tiko o rau qoka, Rusia vata kei China. Rau gona qo rau na qai kauta na iotioti ni valu me valuti kina o Isireli. Ia sa na vakayagataki ga na ose. Sa na sega na, sa na oti vakadua, sega ni vuka na missiles. Sa na sega tale ga ni na lako na veivana, se lako na taqe, se waqavuka. Sa na ivalu sara ga ko na kena mataqali ga e lako i liu me cici kina na ose. Sa da lako, sa da raica tiko ni sa yaco tiko ya na batabata ni loloma. Batabata ni loloma sa yaco tiko vei keda na tamata lotu. Da sa digitaka tu ga na gauna cava me da lotu kina. Da sa sega tale ga ni via wili Vola Tabu. Da sa nanuma tu ni sa daumaka tiko na tiko. Ia sa saini tiko ni nona voleka ni lesu mai o Jisu. Na vakalevutaki ni valavala ca. Da sa raica na ivalavala ca sa lako tu qo mai Viti. A lako tu kina qoka na veimataqali drugs. Ko na gone duadua tiko na Saint Giles, na leqa ni uluna baleta na drugs. Yabaki 9. A se qai kalasi 3. Dua na gone yalewa lailai. Ia na ka sa yaco tiko, e yaco tiko i vuravura. Na laba sa lako tu ga. Io, na taro ena tarogi qo, vakacava sara tiko mada o iko? Baleta o iko ga o na tu cake duadua ena mata ni Kalou. Na wekaqu, Niusiladi, kevaka o citizen mada ga e Niusiladi, e sega ga ni yaga ya. Baleta e dua na siga o na mate. Da na biuta kece na vuravura oqo. Tukuna tiko na Dauvunau wase 3, 1 kei na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga. There is a time for everything. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to pluck what is planted. Na vuravura oqo ko sucu ki na mate, e rua ga na ka o cakava tiko. O kakaburaki tiko ga, o na tatamusuki. Kaburaka na ka mo lai tamusuka, o tamusuka na ka o sa kaburaka oti. Sega ni o na lako calata oya, ena vuravura eda tiko kina. Tevoro ena saga me vakawelei keda, ka vakakuwai keda mai na bula ena nona loma ni bai na Kalou. Me ukutaki vuravura, e dua tiko na ilawaki nei Setani. O Setani e tolu tiko ga na nona ilawaki, tolu. Sega ni levu. E tolu tiko ga. Nona temaki Jisu na Luke wase 4, dua vei iratou na nona ilawaki ya, raica na iukuuku kei vuravura. Kei na kena totoka, au na solia vei iko. Kevaka wale ga mo cuva vei au. O vuravura, o koya e ukutaki koya ga mo cuva vei Setani. Ia ni sa tekivu mo talave cake, au wasea tiko vei iratou na italatala, na neitou vakayakavi tiko nikua, na ka e tukuna o Tevita vua na Kalou. Turaga, ni kakua ni biuti au meu vutuniyau sara, de na lakolako e qai mamau na mataqu, au qai kaya o cei o Jiova. Kakua tale ga ni biuti au meu dravudravua sara, dravudravua sara, deu na qai butako, au qai cavuta wale tu na yacamuni Jiova. Kena ibalebale, vakadomobula ni o tu sara i ra, vakadomobula tale ga ni o tu sara i cake. E ka bibi mo lomavinaka tiko na ka sa solia tiko vei iko na Kalou, mo qarava vakavinaka tiko kina na Kalou. Ena biu na vuravura oqo. Au a tiko voli na mataivalu. Qai sa ra tauvimate tiko na gone turaga na Tui Cakau, Ratu Sir Penaia Ganilau. Sa ra peresitedi tiko kina na matanitu ya. Qai ra kerea tiko ke rawa ni lai caka lotu tiko ena veimataka lailai. Kei na ni se bera ni qai yadra meu sa dabe tu e sa ni nodra loqa. Ra yadra ga mai dua na lotu. Oti qai meu lai caka lotu tale ni sa vakarau me ra moce. Qo na gauna sa ra tauvi cancer tiko kina. Dua na siga sa tukuna na turaga na Tui Cakau me keitou lako vata i Taveuni. Ra vuka na helicopter, keitou lako na waqa ni peresitedi na cagi donu. Ia au vata kei iratou na nona bodyguard, ira kece na nona dauniveiqaravi. Keimami sa yaco i Vuniduva, sa lai dua tiko noqu rumu i kea, mataka lailai, lai caka lotu, yakavi. Dua na mataka lailai qai lako yani meu lai caka lotu, sa tukuna vei au na turaga na Tui Cakau, na italatala, au na via vakadewataka mada vei kemuni e dua na ka. Na cava saka ya? O yau sa qai matai sara ga ni tamata mo tukuna kina oqo. Na noqu bula taucoko tu ena vuravura e dua tu noqu bodyguard. Koya e yadravi au tu. Vakaisulu vakaviti, Ulu vakaviti, dua tu vua na iwau, qai yadravi au wavoki tu. Au lako na ivalu i Malea, au lako na ivalu i Solomoni, au sega ni rerevaka na ivalu ya, baleta o koya e yadravi au tiko. Ia na bogi qai curu mai kea noqu bodyguard, sa veisau. Sa yali na iwau, na isulu vakaviti, sa vakaisulu vulavula mai. Na cava beka kena ibalebale ya na italatala? Au qai vakadewataka ga vakalekaleka, na kena ibalebale saka ga ni o ni sa bula. Sega, sega ni vakacegu na yaloqu na isau ni taro qo na italatala. Na isau ni taro dina qo. Na isulu vakaviti, na iwau, na ulu vakaviti, au vuravura. Na isulu vulavula o lomalagi. Ke sa yali na iwau, sa via tukuna o koya sa oti na gauna ni noqu maroroi kemuni vakayago. Na isulu vulavula o lomalagi. Kemuni sa iotioti ni nomuni butuki Taveuni qo, sa iotioti tale ga na nomuni lako mai Vuniduva qo. Nomuni lesu qo ni sa na sega ni na lesu tale mai. Ia na nomuni vakaisulu ena isulu vulavula ya, qo sara ga na gauna mo ni sa cakacakataka kina. Ni solia na nomu bula, nomuni bula vei Jisu, me rawa ni kalougata nomuni lakolako lesu. Sa vinakata mo solia na noqu bula vei Jisu. Ni tekiduru, mo ni sa na vakatutusa vua na Kalou. Cavuta dua na masu ni vakatutusa, keirau masu vata ni vakavinavinaka, nodra lesu tu ga mai ya, era mai vakacegu. Turaga na Tui Cakau, nodra itutu vakavanua. Peresitedi na nodra itutu vakamatanitu. E turaga ni valu, ni valu i Malea, Solomoni. Na nodra rogo. Tiko ga na gauna sa mai luva kece kina na veika kece ya. Da sa na lesu vua na Kalou. Au lako yani Igiladi na rua na yabaki sa oti. Au lai sarasara sara dua na gone ni Viti, gone ni Rewa mai Toga na Qavoka. O Lorima na yacana, na vakarorogo tu beka mai qo Lorima, ke live tiko na program qo. Keirau qai yaco ga ni keirau dini sa kerea o koya me lai vakasarasarataki keirau. Koya qarava tiko o koya na luve ni Ranadi, o Prince Andrew. Na nona motoka e curu ga na vanua e via curu kina na loma ni vuvale vakatui. Na sensa ni nona motoka e kila tu na matamata kece ni vanua e qaravi kina na Ranadi. Keirau lai raica sara tu na kena ibulubulu na marama na Ranadi. Vanua era bula kina. Au qai vakataroga tiko, sega beka na vuniwai levu i Igiladi me vakabulai ira na gauna era mate, e tauvimate kina. Qai ra tukuna ira na vuniwai kece i Igiladi, na tamata vuku kece i Igiladi era kila na veiqaravi ni bula. Ra saqa na nodra vinakata me bula na Ranadi. Qai sa fail kece ni sa mate na mataivalu ni yaqona, the white cell. Sa sega ni dua tale e bula tiko. Sa kauta ga na Kalou me sa yacova ga mai na gauna me na mate kina. Au via dusia tiko vei keda, se vakacava na cecere ni vanua da tu kina, dua na siga eda sa na mate. A sega ni tukutuku ni veivakarerei ya. E tukutuku ga eda dodonu mo na kila tiko ni dua ga na siga sa na kacivi. Era sa bulu mai Viti na turaga na Qaranivalu. Vica ga na macawa sa oti, na turaga na itaukei na Vo, Ratu Saukuru, Malili Saukuru mai, koya vukevuke ni qase levu vakacegu na lotu Wesele. Au lai veisiko sara i Mataiwelagi. Au se tiko voli mai Vanua Levu sa ratou qiri yani o ratou na matanivanua Jack Komaitai, na matanivanua i Ratu Avinisa. Kerea ni mai sikova mada na turaga na Vunivalu. Au lako i Mataiwelagi, au lai raici ira, au sa tuberi ira ga vei Jisu. Sega na vosa, a sega mada ga ni lavelave rawa na liga. Sa ratou ga na dua na loma ni bai, sa wawa kaci. Se mani vakacava na ka eda taukena, na cecere ni vanua eda tiko kina, eda sucu ga mai meda mai mate. Eda lako ga mai meda mai lesu. Ia na lesu e ka bibi meda kila ni sega ni da lesu tu ga. Eda na tatamusuki. Koya e bibi tiko kina mo vakaveiwekanitaki iko vakavinaka vata kei na Kalou, baleta o koya ga ya ena kalougata kina na nomu tatamusuki. Vakatakila 14:13, tukuna tiko vaqo na Kalou vei Joni, vola Joni, sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu ni na vakacegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Vinaka vakalevu ni sa kalougata mai vei keimami na tu mai Viti. Ni sa ciciva tu na gaunisala totoka, qai vakalawataki tu vakavinaka. Mai Viti sa gaunisala ca mada, qai keimami lewa tu ga neimami lawa. Au sa raica na veikau mai Queenstown. Au sa kaya vei talatala, au sa vaka ga era sava tu na veivunikau qo. Kena savasava qai rairai vinaka. Vunikau mai Viti, na sa via curu yani loma, varai vakavinaka. Baleta na vale ni pi era bini tu mai loma ya. Ni sa kalougata. Kalougata, sa ra vuli vinaka na nomuni kawa. So ra sa qito ra rogo na vuli, na kena ivakatagedegede. Mai Viti, sa i koya tu ga ya. Dua ga e ca na yalona, cakava tale dua na ku. Da sa lai tu sara ga ni cake, da tekivu tale mai ra. Ia ni sa lako rawa mai ke, na Kalou e kauti kemuni mai ke. Ni kua ni guilecava. Kua ni guilecava. Baleta kaya na Kalou vei Jeremaia, ni sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako, se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. Na gaunisala, na ilakolako, na control ni cavucavu ni yavamu, na Kalou taucoko. E ke sa control taki iko mai na Kalou, mo mai tiko rawa dua na vanua totoka oqo. Sega ni vanua vinaka li me da qai qarava kina vakavinaka na Kalou. Au sa raica na levu ni motoka i tuba. O keimami na lotu, vaqara basi, vaqara keria, taunuca, taubale. Ia na lotu e lako tu ga. Au sa rawarawa, sa vodo motoka ga mai kele. E? Tu na wai katakata na gauna ni batabata. Mai Viti sa batabata tu ga, dou qai lade tale yani vua na wai batabata. Sega ni lewa na nomu lagasere na ruku ni sawa ya. Sa tavula tu ga na lagasere. Sega ni o sere tu ni via lagasere, a nomu via valuta na batabata. Ka kece sa tu qo i Niusiladi. Sa qai vo ga mo qarava vakavinaka na Kalou. Ya na ka dina. Ni kakua ni wele. Tukuna tiko vei ira na luvemuni na nomuni Kalou. Tukuna tiko na vaqo na Kalou vei ira na Isireli. Ke o ni sa lai kana ka mamau, ni sa taukena na veivale o ni a sega ni tara, ni kana mai na veivaini ni a sega ni tea, ni qai nanumi Jiova, koya e kauti kemuni mai na vanua ni veivakabobulataki. Sometimes, back in Fiji, you're going through problems, troubles, battles of life. Qai handpick taki iko na Kalou. Lako i Niusiladi luvequ, au na lai bless taki iko mai kea. Sega li ni o somebody, you are somebody special. Mai Viti na, mai na sasaga tu mai ni lako mai Niusiladi. Lako i Australia, Amerika. Reject, reject, ra sasaga tiko ga. O iko sa tiko rawa i ke. E? Au sa rogoca tiko ni sa na vakarau dola na visa. Au kaya ke ratou dolava qo Niusiladi, na vo ga na koli kei na vusi mai na koro. Matou keda, da tamata dau abuse taka dina na opportunity. Io, de sa tiko qoka, nanuma tiko, nanuma tiko, ke o sa cakacaka tiko, ko ni guilecava me tiko na gauna e nona tiko na Kalou. Baleta ya na ka dina. Na Kalou dau test-taki keda, se bera tiko ni vakaitavi, e? Na Kalou dau solia vei keda e dua na test. Dua na ka vinaka me dolava. Da yaco i kea, koya ena raici keda. Kevaka e raica koya ni o maroroya nomu veiwekani vata kei koya, na qai laveti iko tale o koya e dua na ivakatagedegede cecere. Koya ni o sa yaco mai qo, tovolea mo kakua ni guilecava na Kalou. Qarava vakavinaka na Kalou, iko ga na vakalougatataki kina kei na nomu bula. Dua na lesoni au a taura tiko mai, kau sarava tiko beka na itaba se na noqu a taura tiko mai na lesoni mai Christchurch kei na veivanua kece mai Sanea. Na lesoni me baleta na nona lomanibai na Kalou. Qo sa ika 50 ni yabaki ni noqu lako vata tiko kei na Turaga. Au sa kila na veitabayabaki kei na draki a yaco kina, kau sa raica e dua na gauna vakadomobula ni lotu. Sa yaco tiko ena gauna oqo. Mai Viti, na veiyasai vuravura. Se qai lesu tiko ga mai China, Japani, Korea. Io, meu na yaco ga ni qoka na siga Lotulevu, na ika15 ni siga. Au sa na dodonu meu vuka tale i Korea na siga Vakarauwai. Au sa mani kerea ke rawa ni toso vakalailai. Baleta ni na caka tiko na veivakalotutaki mai Beqa. Au vinakata meu na lai siga rua na veivakalotutaki i Beqa. Na caka tiko na weekend au na lako yani kina. Sa dua na ka na levu ni osooso kei na levu ni gagadre. Au sa raici ira na tamata rogo era sa cici mai vua na Kalou. Mai Kadavu ira kece na tui, Tui Naceva, Tui Nabukelevu, ira na Tui Tavuki, sa ra cici kece mai vua na Kalou. Sa dua na yanuyanu totoka. Sa ra liu mai na tui vua na Kalou. Laveta na ligamu ke o kai Kadavu. Turaga, marama ni Kadavu, laveta na ligamu. Vinaka vakalevu. Ira na tui mai Kadavu ra sa lako vua na Kalou. Tukuna vei au o Tui Naceva, i talatala qase. A levu na ka keimami vakasaga na turaga ni vanua me vinaka kina neimami vanua. Keitou sa qai raica qo, sega, sa da lako ga vua na Kalou. Koya na qai vakabula na noda vanua. Ia sa ra tekivu mai kea kemuni na Tui Niusiladi. Ni lotu sara vakavinaka. Na lesoni au na taura nikua na presence ni Kalou. Na mataka au na vakaitavi tale ke. Dodonu mo vakaitavi ga nikua. Ia na yaloqu e yavalata na Turaga mo vakaitavi tale ke ni mataka. Au sa mani kerea vei iratou na italatala. Dou tosoya tale mada na noqu tiko i ke. Baleta mataka ena dua na siga ena duatani. Se bera ni o raica vakadua na miracle, o na sarava ni mataka. E dua e tauvimate tu, sa vakadomobula na tauvimate, saravi Jisu mada vei koya. Se bera ni veisau na Kalou qo. Na nona iserau na Kalou, se na presence ni Kalou. E dua na ka bibi na vanua e tiko kina na Kalou. Ni o calata kece na, ke o calata kece na veivanua, kua ga ni o calata na vanua e tiko kina na Kalou. Baleta o koya e tiko kece vua na ka kece baleti iko. Au sotia. Keitou tiko mai Lepanoni na 1982, 83, na yabaki ya namuraki Lepanoni kina o Lepanoni, o Isireli. Mataqali levu sara ga e yaco tiko i Gaza. Io, koya e lako ya i Lepanoni sa bau vakaloloma. Sisili ga na dra ira na kai Lepanoni. Mai Beirut ya. Ia na yabaki ya, ira na Isireli, na ivalu kece e dau tiko na yacana. E vakayacani kina, na yacani ivalu ya na Operation Peace for Galilee. Baleta ratou vakayavalati Kalili toka yani o ratou na yamata i Lepanoni, se bera kina o ratou na Hezbollah, se ra tiko ga i kea na Amal Muslim, na Shiite Muslim. Ra vakavuka ga saukuru tiko. Qai sosomi lesu ga o Isireli ya. Keimami tiko kece i kea. Keimami na kai Viti na lotu sa lako tu ga. Baleta keimami mataivalu lailai, qai sega ni levu na iyaragi vivinaka e tu vei keimami, sa keimami ravi toka ga vua na Kalou. Dua na gone ni Malake mai Ra, keitou patuni vata tiko, gone tobutobu lotu na gone qo. Dau veiyakavi keimami dau lotu rawa, oti ya keimami bose vakalailai, keimami qai lai vakayakavi. Na keimami, gauna keimami lotu kina, o koya ke sega ni lai kana i liu, ena lai sara TV tu ga. Veisiga. Dua na siga vakarau sara tu ga me keimami lotu. Sa lako mai na attack. Sa kalu ga mai na gasa. Dela ni vale keimami tu kina. Ni o tu na buci ni valu. Ni sa lako mai na attack, matai ga ni ka mo cakava, davo i ra. Davo, vakila ni o sa bula, qai o sagai iko mo lako na vanua e dodonu mo lako kina. E bomb shelter. Se na gun pit mo lai, era dau tu i kea na, yacana tu na arc of fire. Vanua mo duri kina, mo sosomi lesu. Keimami sa davo i ra, keimami sa qasi me keimami qasi neimami bomb shelter. Au sa rogoca dua na kaci mai muri. Mata, ko na gone ni Malake qo. Au sa nanuma de sa laugasau. Mata, sa vakacava? Dua na ka. A vaka me qo o koya vei au. Mai lomalagi. Au kaya, sa cavuti lomalagi tu na gone tabutabu lotu qo. E vakacava mai lomalagi? Qai rogoca ni ko lomalagi, so na wa ni talevoni vou sa lako yani. Au kaya, dua sara ga nomu wa ni talevoni o iko. Na gauna ni dredre ya na gauna e tamata e gagadre me basika na Kalou. Vakabibi ni sa lai cava na vuravura. Ni kila tiko ni o iko vuravura e vakaicavacava. Sega ni o na toso tu ga. Ia na vanua eda dau cava kina na nona itekitekivu na Kalou. Au lako yani dua na siga na ICU mai Suva. Sa davo tiko ya dua na sotia. Sa cocoba tu na misini. A ratou tukuna tiko na vanua e sega ni macala ko qo e bula se mate. Au sa mani lai tabaki koya tu ga, au masu. Ni oti na masu ya qai bula mai o koya. Qai tukuna o koya vei au, na italatala, na gauna o masu tiko kina na noqu icegu, noqu bula, sa vaka sara toka ga dua na wa ni culacula. Au sa rogoca tiko nomuni masu, au sa qai yalayala vua na Kalou. Turaga, ke ni solia tale vei au e dua na icegu ni bula meu bula tale, au sa na solia au vakadua vei kemuni. Qai vakabulai koya na Kalou. Bula mai o koya. Oti ya sa suka. Sa tekivu me lai bulabula vinaka, sa oti kece vakadua na tauvimate, sa cakacaka tale. Qai guilecava o koya na ka e yalataka vua na Kalou. Ko na mate vata ga ya, qai namoraki koya tale. A lai davo tale tu na ICU. Sa mani lai cavuka i kea na wa ni culacula. A lako sara na ibulubulu. Ia ni bera ni toso na noqu lesoni, noqu taura na lesoni qo, au via vakananumi iko, vica ni tiko i ke, o ni a sa yalayala oti vua na Kalou. Mai na dua na ka levu o ni a lako curuma. Qai cakava na Kalou. God is a God of covenant. Qai cakava na Kalou na ka o a gadreva, ko a yalayala kina vua na Turaga. Io, sa vakananumi au ga na Turaga meu tukuna vei iko, vakacava sara mada na yalayala ya. Se o dei tiko kina, se o sa guilecava. Ke o sa guilecava, sega ni se bera. Sa tiko qori na icegu ni bula. Kalou dau loloma na Kalou oqo. Da lesu tale vua na yakavi ni siga edaidai, vakavouya tale na nomu veiyalayalati vata kei koya. Na nona presence na Kalou. Tou sa tekivu nikua, au na lesuva vakalailai so na itukutuku au tukuna tiko mai ni bera ni taura na lesoni ena siga edaidai. Na iwali ni leqa, na isau ni vakatataro, e tiko kece na vanua e tiko kina na Kalou. Answers are waiting in the presence of God. Ni o vaqara e dua na ka e tiko na presence ni Kalou. Ka kece eda vaqara. Vakawilika na iVola Tabu. Na vu ni nodra leqa na Isireli ni ra yali mai ena loma ni bai e tiko kina na Kalou. Kemuni na veiwekani, rua tiko ga na loma ni bai. Joni 10:10, nona loma ni bai na tevoro, koya sega ni lako mai, mai butako, ravuravu, varosa. Ia na nona yasana na Kalou, au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Koya ke o tiko e Niusiladi, se o tiko mai Amerika, se o tiko mai Igiladi, se Ositerelia, o sega ni tiko ena nona loma ni bai na Kalou, o na donumaka tiko ya na butako, ravuravu, varosa. Ia ke o tiko mai Viti, se vei na vanua, sega na cakacaka se cava, o tiko ena nona loma ni bai na Kalou, na bula e rawa vakalevu sara. Ya na yaco tiko. Rua tiko ga na loma ni bai, sega ni tolu. E rua tiko ga. Kaya kina o Jisu, kevaka dou sa sega ni to vata kei au, dou sa ito tani. Ni sa ito tani, ena tevoro. Ena ravuta ka vakalolomataka na nomu bula. Veika lelevu e vinaka e tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Na gauna sa ra biubiu mai kina na Isireli mai Ijipita. Ra sa lako mai me ra lako i Kenani. Na nodra tukuni vaqo, kaya na iVola Tabu ni duru o ena bogi, duru bukawaqa ena bogi, duru o ena siga. Na presence ga ni Kalou e kauti ira tiko. Ni tu vakadua na o, era tu vakadua na Isireli. Kevaka ra tu vakadua na vanua dravuisiga, ena tawa i kea na wai. Ena loma ga ni presence ni Kalou era bula tiko kina o ira na Isireli. Ni gauna e baca kina na wai, sa ra voleka ni vakaviriki Mosese ni sa maca na wai. Qai tukuna vaqo o Mosese vua na Kalou, Turaga, ra sa voleka ni vakaviriki au na vatu. A maca na wai. Tukuna vaqo na Kalou vei koya, iko mo na raici au niu sa tu cake tiko ena dela ni vatu, qai au dusia na vatu, ena qai solia, ena qai lako mai na wai. Qai dusia na vatu o Mosese, qai dave mai kea na wai. Na ka kece e bulia na Kalou, na ka mamaca duadua na vatu. Qai vatu qo baleta ga ni tiko i kea na Kalou. Na iVola Tabu vavalagi na Same tukuna o koya, he turned the rock into a pool of water. E veisautaka o koya na vatu ya me pool ni wai. Ra gunu kina na milioni na Isireli. Davo tale e dua na uciwai, baleta ni tiko na Kalou. Ni yali na Kalou. Dua na sere levu, ke ko ni yali Jisu, sa dredre sara ga. Na dredre ni bula, sega ni baleta ni sega ni o cakacaka. Sega ni baleta ni sega ni o vuli vinaka. Baleta ga ni a yali na Kalou. Sega tale ni dua na vanua e tiko kina vinaka. Jemesa 1:17, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Vua na taba ni rarama, ko sega vua na veivukiyaki, se laurai vua e dua na iyaloyalo ni veigoleyaki. Na vuravura eda tiko kina oqo, wili kina o Niusiladi, sa vuravura ga ni dredre. Kaya na Turaga, mai vuravura dou na sotava na dredre. Ia dou vakacegu, o yau au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Vaka tukuna o Jemesa, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Vua na taba ni rarama. Ra gunu, na gauna era via kana lewe ni manumanu kina, era rai tu ga vaqo na Isireli ni sa vuka mai dua na qele ni toa, yali ena loma ni o. Qai ra kurabuia ni sa lulutu tale mai na lewe ni manumanu, sa buta kece tu. Nodra yali ga ena loma ni o ya, vuti kea, vavi kea, lutu tale mai. Na rawarawa ni bula e tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Sega niu tukuna oqo baleta niu italatala. Sega. E loma ni bai vinaka dina ga na loma ni bai ni Kalou. O Solomoni nona lai vola na nona ivola na Dauvunau, Ecclesiastes. Na ivola oqo e vola o koya ni sa biuti koya na Kalou. Baleta dua na ka e vakatara o Solomoni. Sa tara oti na vale ni soro. Qai ra tagi mai na 1000 na watina. Koya e 1000 na watina. 700 na watina dina. A volai na iVola Tabu. 300 na watina lalai. Au sega ni kila na cava na kena ibalebale. Qai ra tagi mai na 1000 qo, era kaya, o sa qarava nomu Kalou ena vale koula o tara. Keimami kei na neimami Kalou. E tukuna o koya na ulunivanua ni veiolive. Ni tara ga nomuni icabocabo ni soro i ke. Koya na nona vakatara ya o Solomoni. Sega ni kauta tani na Kalou na nona vuku. Sega ni kauta tani na nona vutuniyau. Sega ni vakamatea e dua na watina. E yali ga na Kalou. Qai vola kina o koya na ivola na Dauvunau. Wase 1 tikina e 2, sa tukuna sara ga i ke o koya na uto ni tukutuku. A ka wale, a ka wale, a ka wale na ka kece ga. All things are vanities. Dua tale kena vakadewa, all things are meaningless. Sega ni vakaibalebale, sega ni vaka-taste na bula ni yali na Kalou. Kemuni na veiwekani, na matalotu tiko kina qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ia mo tiko ena loma ni bai ni Kalou. Na tevoro ena saga mo lako tani mai na loma ni bai ni Kalou. Dua na italanoa e tiko na gone cidroi, the prodigal son. The prodigal means the waste of time and the waste of money. That's prodigal. Qai vakatokai o koya the prodigal son baleta ni lai vakaotia na nona iyau ena nona vakalusi gauna. Koya qai lai yaco sara na bai ni vuaka. A lai kania na kedra benu na vuaka. Sa qai vakilai koya. When he came to his senses, ni sa kilai yalona tale. Tukuna o koya, isa, mai vale, sinai tu ena madrai. Era kana babau ka vo, ia o yau, sa mai mate na wekana. Au na ia, au na lesu vei tamaqu. Na italanoa ya, na italanoa ni presence ni Kalou. Ni o yali mai kea, na tevoro ena ravuti iko. Sa yaco ni o koya i vale, tukuna vaqo o tamana, dou kauta mai na isulu vinaka. Hurry, bring the best robe and put it on him. The best ring and sandals. Dou mokuta na bulumakau rau. Sa moku na bulumakau rau, sa tekivu na meke. Wilika na wase ni Vola Tabu ya. Tukuni vaqo ni sa moku na bulumakau rau, a ra sa vakatekivu me ra marau. Sega ni volai kea na gauna e oti kina na marau. Oya ni o yaco na nona loma ni bai na Kalou, na marau ena sema tu ga me yacova na bula tawamudu. Sega ni cava rawa. Au wasea tiko mai na italanoa vakaloloma, a sega ni vakaloloma na gone cidroi koya e yali. E vakaloloma o tuakana. So e sega ni sara ni, so dau vunautaka ga na gone cidroi. Rua na turaga ni Tailevu ya. Rau sa yaqona sivia tu yani, rau dau vunau. Rau qai lai, qai rau veitavaleni. Qai rau lai vunau. A vunau ya, a vunau liwa o tavalena. Sa qai mai na gone qo mai lesu mai vei tamana. Sa kaya o tamana, dou vakatotolo, dou solia vua na isulu vinaka, na mama ki yavana, na ivava ki ligana. A vaka qo tavalena, tavale, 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 veisau, veisau, mama ni ligana, tukuna o koya, a rauta, gone qaiqai valialia. Tukuna vei koya toka e yasamu, ni o na qaiqai valialia, ena levu tale ga na ka e veisau vei iko. Na vakaloloma o tuakana. Rogoca, raici au mai. Koya e rogoca tu ga na meke. Sega ni dua na nona meke o koya. Na cava sa yaco? Na meke, na meke ni cava? Na tacimu koya e yali sa kune. Tamamu sa solia vua, kila na robe rairai vinaka ko tu kea, a dara o koya. Kila na mama rairai vinaka ko dodonu lai vakaraica tu vaqo ka, sa nona. Na ivava sa dara. Ko na bulumakau uro duadua ko tu na loma ni bai qo, sa moku me kena. Qai lako yani o tamana, qai lai tukuna vua na tuakana. Sega ni o marautaka ni bau mo lako mai Viti, ni sa bula o tacimu. Qai vaqo o koya. Na balavu ni gauna daru tu vata tu kina. Ni raici au mai, ni raici au mai. Sega mada ga ni o bau mokuta e dua na me meu kana vata kina kei ira na noqu itokani. Raica mada na ka e claim-taka. Na me. Qai vaqo ko tamana, iko sega ni kila na ka kece tu qo e nomu. Via mokuta ga na bulumakau, mokuta, via dara ga na robe, dara, na mama, na ivava, iko sega ni kila. Sega tiko ni kila o koya because of the location. Tukuni vaqo na kena vavalagi. His older son was in the field, not in the house. The robe, the sandals, the ring is for the people who coming into the house. You can be in the church, not in the presence. That's why you are struggling. Rawa ni ka vata ga o sotava tu mai Viti, sobu cei mo sotava tu qo. O na baci sasaga tu qo, e o mo lako Australia. Lako na vula. Ni o yali mai na presence ni Kalou, o na cawiri. O na cawiri. Sega ni dua na ka o na cakava. Baleta na Kalou e control-taka kece tu na ka kece. Baleta na vuravura oqo. Diva tu ga o koya na me. Me na imitation. Na me e au na devalue-taki iko tu ga. E raica tu dua na vale, vaka na vale ni kai valagi. O iko kai vei? Iko na kai lomalagi. Dodonu mo tiko sara i cake. E? Ko dau tu na tiko sara, cau ira na marama mai Suva. Na via vakaqara vinivo totoka. Lako i ke lai tovolea tu. Totoka. Lai tovolea tu. E? Cacawiriwiri ya. Qai lai tini ga vei bargain box. Na me. Dua na vanua ni volivolitaki ka makawa vaya mai Amerika, a yacana tiko na church mouse. Na kalavo ni valenilotu. Ra cacawiriwiri ga lai yaco ga na church mouse. You are somebody special. The Bible says in the book of Deuteronomy 28 that we are the head, not the tail, above, not beneath. Baleta ga na vanua ga o tiko kina, o devalue-taki iko tiko kina. Ni o sa yaco mai Niusiladi, iko na luve ni Kalou. Kalatia 4:7, sega ni o tamata wale ga, o luvena. Kevaka o sa luvena, o taukei na ka kece e nona na Kalou. Keirau lai dolava kei Radini dua na valenilotu mai Iraki. Ya na dola valenilotu o Radini, se sara ga ni moce na bogi ya. Ni yadravi tale na dola valenilotu. Na machine gun dela ni vale. Baleta vanua ni kai Arapea mai Iraki. Keirau lako vaqo Australia, keirau qai lai vuka i Singapore, qai vuka cake i Dubai, a qai vuka i Papiloni, keirau sa qai kau na vanua tiko na valenilotu. Keirau sa yaco tu i Australia, qai raica ni sega ni tuki tu noqu visa. Kaya vei Radini, noqu visa sega ni tuki tu. Ha? E sa cava? Au sa lako ga. Sa kauti au mai na Kalou, nona leqa, qo au na lai dola valenilotu. Lako ga ni vaqo na immigration officer, raica koya, kaya mai o koya vei au, "How are you, sir?" "Oh, I'm good, I'm good. How are you?" "I'm good." Dredre tu ga o koya tuki, stamp, tuba. Siga va i loma ya, sa qai vuka cake tale, keirau lako i Singapore, Dubai. Keirau lesu mai na dola valenilotu yaco mai Dubai, sa ratou qai kaya mai Dubai, iko sa na sega ni rawa ni lako Australia. Baleta nomu visa sega tu. Dou raica na passport qori, na stamp ga sara ga mai Australia tuki kina. Keirau lako tu mai kina qo. Sega, sega. Tou se veiba tu ga vaya. A lako tu e dua na turaga ni valagi. Na cava qori? Tukuna ratou, o koya sega tu nona visa. Ra kaya o koya, laivi koya ga me lako. Ya na mata ni matanitu Australia i Dubai. Kauti koya yani kea na Kalou. Baleta au tiko na presence ni Kalou. Na vanua rawarawa duadua mo bula kina, sega ni o Niusiladi. Sega ni o Viti. Sega ni loma ni bai ni billionaire. In the presence of God. Nona iserau na Kalou. Na oya na vanua rawarawa. Matalotu o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Lotu tiko i keri. Ke dua e kaya vei iko ni soqosoqo lotu ca o lewena, o koya sega ni kila na nona iVola Tabu. Eda na sega ni na lotu vata kece. Na gauna e taura kina o Jisu na madrai ena siga ni kana vata ni Lako Sivia, tukuna vaka, sa taura na madrai ka dovia. Oqo na yagoqu. Ke sa dovi, sa kabasu mai, mai na ka levu. Kena ibalebale, eda na veitiki ni yago i Karisito. Io, me control-taki keda ga na ulu. Na ulu ni soqosoqo lotu o Jisu. Koya na vanua e a tiko kina na nona iserau. Rawarawa na bula ni o tiko ena nona iserau na Kalou. Kamikamica tale ga na bula. Ka kece sa dua na ka na kena rawarawa. Veika vivinaka e tiko i kea. Sa vinaka. Na gauna sa tukuna kina na Kalou vei Mosese, kemuni sa tamata yaloqa sara ga. Au sa na sega ni na lako vata kei kemuni. Au sa na tala ga e dua na agilosi me na kauti kemuni i Kenani. Baleta wale ga na noqu yalayala vei Eparama. Au na sega ni na vakacacana na noqu yalayala vata kei Eparama. O ni na qaqa, na ivalu kece o ni na qaqa. Na agilosi ena vakamatei ira kece na kemuni meca. O ni na lai taukena na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na oni. Qai tukuna vaqo ko Mosese, kevaka o ni sega ni lako vata kei keimami, kakua ni vakatara me keimami biuta na vanua oqo. Se via kaya o Mosese, au sega ni gadreva na qaqa. Au sega ni gadreva na sucu kei na oni. Au gadrevi kemuni. Au na tukuna vei keda na kena tiki ni Vola Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna tiko vaqo na Kalou vei Mosese, "My presence shall go with you, and I will give you rest." E dua na ka bibi ya ni tiko na nona presence na Kalou. Me lako vata kei keda. "My presence shall go with you and I will give you rest." E sega ni tukuna o koya, ni tukuna tiko o koya ni na lako vata kei ira na nona agilosi. E tukuna o Mosese, sega. Kevaka o ni sega ni lako vata kei keimami, ni kua ni vakatara me keimami biuta na loma ni vanua oqo. E kaya gona kina na Kalou ya, my presence shall go with you and I will give you rest. E dua na ka bibi ya, ni tiko na Kalou, e tiko na vakacegu. Ni vosoti au, e tiko the benefits of rest. Ni sa solia vei keda na Kalou na nona iserau, e tiko vata the benefits of rest. Au na taura vei keda vakalalai ena yakavi nikua ni mataka. Au sa na qai tovolea meu kauti keda vakatitobu ena loma ni bai ni nona iserau na noda Kalou. Dua na tiki ni Vola Tabu au tukuna vei ira mai Christchurch, ni a vola o Solomoni. Ni sa tiko keda sa vaqara veika lelevu, na veika vivinaka. Tukuna tiko vaqo na tamata vuku oqo o Solomoni, na Vosa Vakaibalebale, wase 19, na tikina e 10. Kaya o koya, na kena vavalagi, luxury is not fitting for a fool. Luxury is not fitting for a fool. Na fool, na lialia, ia sega ni o koya e leqa na nona qavokavoka. Na lialia, koya e kila na ka e dodonu me cakava, qai sega ni cakava. Tukuna vaqo na Lako Yani wase 33, 14. My presence shall go with you, and I will give you rest. Qai tukuna vaqo ko Mosese vua na Kalou, kevaka o ni sega ni lako vata kei keimami, if your presence does not go with us, do not let us to leave this place. Keimami na sega ni na lako tani eke. Qai kaya kina na Kalou ya, my presence shall go with you, and I will give you rest. Au sa taura oti tiko qo, au vakalesui keda tale mada ga ena the benefits of rest. Na dau tiko na vakacegu ni Kalou. E tiko i ke e dua na mataqali kaukauwa. O yau na dau kaulotu. Sa 70 vakacaca na matanitu na vuravura au kaulotu kina. Matanitu ni vakatevoro, na matanitu ni Hindus, matanitu ni Muslims, matanitu ni Buddhist, na matanitu ko era sega sara ga ni kila na Kalou. Au kaulotu kina. Ena veivanua kece au kaulotu kina, au raica sa dua dina na ka dina ni tiko vata kei keda na Kalou. Vakatokai tiko the moving presence. E drau lako vata tiko. Nodra lako mai Kenani, na Wasa Damudamu e tawase, baleta e toso vata tiko kei ira na presence ni Kalou. Ra mate o ira na kai Ijipita, the moving presence. Drau na lako vata tiko. Au kaulotu i China, au sa talanoataka oti beka dua na vanua i Okaladi beka se mai Christchurch. Ena 2005. Qai o China, vanua ni komanisi. O ira dui vakabauti ira ga vakataki ira. Rau na veiwatini, o yalewa sega ni vakabauti tagane, tagane sega ni vakabauti yalewa, ni sucu na luvedrau, sega ni rau vakabauta na gone. Dui vakabauti koya ga vakataki, ena nodra vakabauta na Buddhist. Ia ni o raica e dua na kai China ni biu dua na vanua, koya na bula. Baleta vakabauti koya tu ga vakataki koya. Niu lako meu kaulotu i kea, meu lai sega me ra vakabauti Jisu. Sa taura sara ga e dua na kaukauwa ni Kalou. Ia ra qai China, na nodra bula kece sa vaka-China ga. Vuli kece vaka-China, na ka kece, motoka sa China. Qai ra dau vinakata me ra vuli vosa vavalagi. Sa qai kauti ira so na lala gone, tuberi ira na vosa vavalagi. Era marau na vosa vavalagi, na iVola Tabu ga. Ni ra qai kila tiko na vosa vavalagi, sa ra kila tiko na vosa ni Kalou. Dua na siga sa ra qai veisureti. Talanoa qo sa talanoataka oti vakavitusagavulu. E baleta tiko na lesoni qo. Ni da veisureti, sureti na, ni dua sureta dua na matavuvale kai China, a lako e rua na gone, rau sa ra kaya vei tamadrau, dua e tuberi keirau tiko na vosa vavalagi, keirau sa kila na vosa vavalagi, keirau ni tu mai vakayakavi, sa donu, kauti koya mai. Ni da lako na vale ni kai China, me na imatai ni kakana era solia mai, ia mo na kania. Ke o reject-taka, sa o reject-taka sara ga na nodra bula vanua. Ni da kaulotu na veiyasai vuravura, na imatai ni ka mo study-taka, the customs and the culture. Vakakua na vakacalakata. O Thomas Baker, o koya sega ni mate baleta ni ra sega ni taleitaki Jisu. O Jisu sa ciqomi tiko, sa ra lotu tiko. A sega ni kila ga o koya na noda bula vakavanua. Qai dre o koya na iseru ena ului na wawa balavu, na nodra turaga. Koya sara ga ko moku kina. Ratou lako yani dua neitou vulagi mai Amerika. Me ratou lai vulagi yani na conference, au lai tavaki ratou ena Sheraton. Qai ratou mate tiko na turaga na president, Ratu Iloilo. Ra davo tiko nodra vale mai Vuda. Mani ra kerea mai, kerea ni lako mai mo ni mai masulaki au, sa mai nanuma me keitou lako vata kei iratou na italatala. Tou lako mai Amerika. Au sa brief-taki iratou vakavinaka ni tou sa lako oqo, na neimami valavala vakavanua na kai Viti, kua ni dua baleta na iVola Tabu mo tabaki iratou e mate, lay hands to the sick and they'll be recover. Ni sa datou veitabaki, mai na tabadra ga lako sobu. Kua ni dua tara na uluna. Ni na dua e tara na uluna, kedatou sa na dui salasala mai kea. O yau na bula baleta qo na noqu vanua, au kila na vanua meu ciciva. Kemudou na moku i ke. Keitou qai lai veimasulaki, sa ratou taba tiko ga na tabadra, lesu mai. Noda ivalavala vanua. Au lako yani vua na vale ni kai China ya, au sa namaka tiko. Rua na ka ya, matai, kakana era ofataka mo kania, kena ikarua, ni o ceru na soup. Ke tiko mai valenikuro na marama, me na rogoca o koya na rorogo ni nomu ceru na soup ya. Oya vei kedatou e normal. Ratou sivita tale ko ratou vinakata mai China. Au sa namaka tiko na kakana. Au raica ni sa biu mai na kakana. Bowl raisi. Au qai raica ni sa kau tu mai na kokoroti era fry tu mai. Uo. Au sa kaya, Turaga. Au sa vakasamataka tu na kosipeli. Sa tadola rawa na katuba. Sega ni kania qo, sa reject-taki o Jisu. Au sa masu. Au sega ni qai masu me vakasavasavataka na Kalou na kakana. Baleta sa sega tu ga ni savasava na kokoroti. Se kokoroti mada ga mai lomalagi, sa sega ga ni savasava. Au sa masu ga vua na Kalou, Turaga, ni vakalevutaka noqu itagitagi. Au na sega ni quruta dua na kokoroti qo. Lako na wainimataqu, ratou nanuma ni wainimataqu niu taleitaka na kakana. Noqu sagai ratou na kokoroti me ratou tuvula. Lako i loma. Ia sa tadola rawa na katuba. Ciqomi Jisu na matavuvale ya. Ena inaki ni noqu talanoataka qo. Siga ya sa sega sara tu ga vei au na ilavo. Au tu ena dua na vanua, sega ni dua na wekaqu. Au sa lako tiko na masu ni vakatutusa ni matavuvale ya. Au sa rogoca dua na domo bi. Sa dua tale beka sa dabe tiko. Oti na masu ya, ra dua na turaga loaloa. Qo na mata ni matanitu o Papua New Guinea i China. Dabe tiko ya. Au sa taroga, ni gole mai vei? Au mai Papua New Guinea, au na mata ni matanitu o Papua New Guinea i China. Au sega ni kila sara tu ga au lako vakacava mai ke. Io, au sega ni soli bula nikua. Au recommit, au sa backslide tu. O, raica na Kalou sa nanumi iko sara ga. Sa donu, vakalougatataki iko na Turaga. Tukuna o koya, daru lako mada noqu motoka. Keitou lako na motoka ya. Solia vei au o koya dua na waqa ni vola. Dua na 5000 na dola ni Amerika. Ia au se vakarau tiko mo qai lako ya, lako cake Mongolia, mo lako yani vaya Rusia, na kaulotu e gadrevi tiko na ilavo. Ni da tiko ena nona presence na Kalou, sega ni dua na leqa. My presence shall go with you, and I will give you rest. Oh, hey, sega ni vurevure ni nomu bula o Niusiladi. Sega ni vurevure ni nomu bula nomu cakacaka. Sega ni vurevure ni bula nomu koroi. God is the source of your total supply. He is your everything. Na cakacaka o Niusiladi, na koroi, era wili kece ki na resources. But God is the source. Ciqoma ya. Ni Kalou nomu ivurevure ni, na koya, He is the source of your total supply. Mai Viti dua tu ga na livaliva mai Monasavu ga. E? Ya the source. Vakacava tu na caudre ni siti o Suva, Caudre ni siti mai Lautoka, o Nadi, na veiotela kece i Denarau ya, ni leqa na sauce mai Savusavu, fail kece vakadua na livaliva. Ia, ni o sega ni o tiko na presence ni Kalou, the source, vakacava na resources? Au na vakila na dredre kemuni na wekaqu. Au lako ga mai qo meu mai vakananumi iko. Au sa oti e 16 na yabaki au sa qai lako tale tu mai Niusiladi. 16 na yabaki. Ena tarai kemuni na draki i Niusiladi. Au lako mai 1998, au mai veivakalotutaki tiko dua na valenilotu mai Okaladi o Mount Eden. Ke o lako mai ni sa 2000, iko sega ni kila na valenilotu ya. Mount Eden, au lako tiko mai ya, ratou sa le 14 toka na lewena. A ra kena turaga kei na marama. Oti dua tale noqu lako mai, sa ratou le 12, a mate e rua. Qai dua tale noqu lako mai sa supermarket tu na, a ratou sa mate kece. A mani sega ni valenilotu, sa supermarket tu i loma ya. Mo lako i Scotland, lako i England, se tu ga i cake na kauveilatai, sa ba tu i loma, vanua ni gunu, se vale ni danisi. Mai Rusia, tu ga i cake na kauveilatai, sa vanua ni lobo sucu tu na valenilotu. Baleta na cava? Ni sa yali tu ga mai na tamata ena presence ni Kalou. Oya ni da tiko na yakavi edaidai, de rairai sa via luluqa. Au sega ni lako mai qo meu mai dusi iko, sega tale ga niu lako mai qo meu kaya ni o donu iko, ni o cala iko, o donu o yau. Au lako ga mai meu mai tukuna vei iko, Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Sa gauna vinaka meda lako ena nona iserau na Kalou. Na vanua qoka e rawarawa na kena wali na leqa. O na raica tiko beka na Facebook se na TV noqu vunau tiko mai Viti, niu a paralase. Au paralase. Ono na vuniwai specialist mai Viti. Au saumi iratou, voleka ni 20 vakacaca na udolu na dola. Ratou vakadikevi au rua na macawa. Kena veimataqali vakadidike, drainitaki na wai ni suitu ni dakuqu, na tauri na dra ena veisiga. Final na nodratou vakadidike. Iko sa na paralase vakadua, yacova nomu mate. Na suitu ni dakumu sa vuca. Sega tale ni dua na ka rawa ni caka kina. Sa vaqiqitaki i vale na wheelchair, lai davo tu i vale. Ratou sa veiqaravi tu ga na noqu veitinani. Kemuni na veiwekani, sa dua na mate vakaloloma. Au sega ni stroke, au paralase. Keve mai na loga, wheelchair, vaqiqitaki valenisili, vakasilimi, vakaisulutaki, vakani. A dua na ka levu. Sa ratou oca noqu veitinani na veiqaravi. Dua na siga ka via oro dina, ratou kece na nodatou matavuvale, o ratou mai valagi, ratou mai veiyasai Viti, era sa lako kece yani. Ra kere me keimami lai katalau vata, ra lai raici au. Ra tiko kece, ra tu kece qo i vale. Ra vinakata me ra mai, mo me katalau vata kei ira. Sa donu. Keirau sa vaqiqi, au moce sili rawa, qai au lako lai katalau. Ratou keveti au mai, wheelchair, vaqiqitaki valenisili. Yaco sara ga e mata ni valenisili, vaqo Radini vei au. O, wawa toka mada i ke, mo lai biuta mada i tuba na bata tiko na fridge me rawa ni vakamalumu vakalailai, qai mai vakasilimi iko. Sa lako Radini, au sa katakata, so rarawa o yau. Sa vaka e bibi tale na bata, au sa mamada o yau. Na vanua ya qai trigger-taka cake noqu vakabauta. Sili oti au sa mai davo, au sa vakasulumi oti. Au kaya, dou tabaki au niu sa paralase, dou biuta na Facebook. Dou tabaki au ni wheelchair, dou biuta na Facebook. Me ra kila kece o vuravura, o ra Tabacakacaka sa paralase. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau. E dua na loma ni bai kamikamica. Loma ni bai ni Kalou. Ikalima ni siga ni vula o Maji, 2020, ratou baci lako na veitinani me ratou lai keveti au i valenisili. Au sa duri tu ena yasa ni loga. Ratou sa veitagicaki, koya mokota na yavaqu na toloqu. Au kaya vei iratou, qo ga na siga au tukuna tiko vei kemudou. Ikalima ni siga au tu cake, 18 ni siga lockdown o Viti na pandemic, ka-20 ni siga, Siga Tabu, au sa vunau na television, meu tukuna i vuravura that this God still the same yesterday, now, and forevermore. Just come into his presence. Ratou kaya na vuniwai, ratou na lewe ono na vuniwai ya. Talatala, o tu cake rawa vakacava? Au kaya, ke sa solia o koya e dua na yaloka ni matavou vei Patimeo, koya rawa ni solia tale ga vei au e dua na suitu vou ni dakuqu. Kila na suitu tiko qo vei au. Ka peipei. Ka gone. Sa qai mai soli tu ga na 220. Ka gone vinaka sara ga. Au sega tale ni vakila kina dua na sign ni paralase meu dredre tu cake. Sega, au normal sara tu ga. Vakataka na nona lomanibai na Kalou. Na lomanibai ni Kalou, na vanua e fail kece kina o vuravura, ena dina duadua ga na Kalou. Kila na ka e vakatucaketaki au kina na Kalou na ikalima ni siga ni vula o Maji 2020, me rawa ni mai vakaitavi kina na yakavi ni siga nikua. You are somebody special. Kalou e kauti au mai meu mai tukuna vei iko, lako ena nona iserau na Kalou. Tiko i kea na ka kece e baleti iko. Lako tiko yani o Jisu, sa rogoca o koya e dua na tagi ni gagadre titobu. Dua na cauravou mataboko mai Jeriko, Patimeo. Qai kaciva o koya the two covenant name, Jesus and the Son of David. Qai kaciva tale ga o koya na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Jesus, the Son of David, have mercy on me. Qai sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka. Baleta o Patimeo e tiko na nona yasana. Qai kaya o Jisu vei koya, lako mai ke vei au. Come to me. Come in the presence of God. Qai sagai koya. Rogoca, ni o sasaga mo lako ki na presence, it will take a sacrifice. You must commit yourself. Era kaya galu, mataboko, tiko lo. A na dredre sotava o Patimeo. Sega ni kila ni sucu mataboko, tu beka i kea na ikeli, siko lutu kina. Vunikau sega ni kila toka coqata. Sasaga, sa lai yaco na presence ni Kalou. Rogoca na ka qai tukuna o Jisu. Tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, Lord, I want to regain my sight. I want a new sight. And the Lord said, receive your sight. Rogoca na taro tukuna o Jisu, tukuna ga mai na cava meu cakava. Ni o yaco na presence ni Kalou, na cava ga o tukuna, ka o sereka e vuravura, ena sereka mai lomalagi. Kua ni vakaberabera, kua ni vakaberabera. Lako ki na nona iserau na Kalou. Tiko i kea, ka kece baleti iko. Ke sega, qo na vuravura ni dredre o na lako voli tu kina. Au kaya tiko, sa 50 na yabaki au solia noqu bula vei Jisu, niu se qai yabaki 15. Qai yabaki 18 au sa tiko veivakalotutaki tu, yabaki 18. Qai lako na cauravou gone yalewa na veilasa vakavuravura. Au sa kamikamica tu ga vei au na Kalou. Radini a tauvi koya na cancer ni sucu stage 4. Stage 4. Tukuna na vuniwai ka balavu na nona bula rua na macawa. Sa curuma kece na yagona na cancer. Sa bera na veisele. Au sa lako yani sa tagi mai vei au o Radini. Ke o kunea tale e dua na yalewa me watimu, me na lomani Tevita na neirau ulumatua. O, biuti iko mada na draki ya. Karua ga ni dua e sova tu noqu gacagaca na kuro wai katakata. Niu vakatataro. Au qai kabi yasai watiqu, qai kaya vua na Kalou, au se cauravou, au sa qaravi kemuni. Ra lako na cauravou ena lasa vakavuravura. Au sa vinakata ga Turaga meu tu ga na nomuni serau. Na cava au tu kina na nomuni serau? Kemuni a kaya na Jemesa 1:17, na veika vinaka kece e taka mai cake vua na Tama ni rarama. E tabu, e tabu, tabu mo ni solia mai noqu matavuvale na cancer. Au sega ni ciqoma, vakabula na watiqu. Loma ni rua na macawa ya, qai yali vakadua kece kina na cancer. Sa bula vinaka tu qo o Radini. Sa mate tale na vuniwai ko tukuni ni na mate o Radini. Sa qai bula vinaka tu ga. Sa 30 vakacaca tale na yabaki na bula ni Radini mai na stage 4 ni cancer. Baleta na cava? In his presence is fullness of joy. Au sega ni via talanoataka vei iko me kamikamica. Au via tukuna ga vei iko ni dina. E dina. Ni duatani na nona lomanibai na Kalou. Duatani. Au sa dolava kina na ka e tukuna o Tevita. Qo na tui e tu na throne. O ira na qarava na kena kakana. Koya e yadravi koya. Qai kaya koya na Same 27, 1 ki na 4. A rarama ni noqu bula o Jiova. Meu na taqaya na vuku i cei? Kaukauwa ni noqu bula o Jiova. O cei meu na rerevaka? Ke ra tu veivalu mataqu na mataivalu levu ga, au na sega ni taqaya se rere. Kevaka e cora na ivalu, dodonu, normal na ivalu. Kaya o Tevita. Ra via kania na lewequ, ira ga ra tara beka bale. O yau, dua ga na ka au sa gadreva. Oqori ga au na segata tiko. Meu tiko ga na presence ni Kalou ena veisiga kece ga ni noqu bula. O vuravura e vakaicavacava. O vuravura ena tukuna vei iko na sega ni rawa. Ena tukuna vei iko na dredre. Ena tukuna tale ga vei iko, keitou sa cava i ke. Ena loma ni bai ni Kalou, sega ni dua na ka e cava i kea. Vanua e cava kina na tamata, na nona itekitekivu na Kalou. Veika e dredre vei keda, e rawarawa sara ki vua na Kalou. Tukuna tiko vaqo ka na Kalou, "My presence shall go with you, and I will give you rest." E dua na ka se tukuna tiko, na lako vata kei iko na noqu iserau. Ena lako vata kei iko. Sega ni tu vakadua. Vanua kece o lako kina ena lako vata kei iko. Au na solia tiko vei iko noqu vakacegu. Tukuna vaqo ko Nepukanesa vei iratou na lewe tolu, Mesaka, Setareka, Apetiniko, ni ratou sa sega ni via cuva kina na nona Kalou. O cei tale mada na Kalou ena vakabulai kemudou mai na ligaqu? Qo na vuravura ni vakavala Kalou. Au dua na ka noqu dau marautaka niu kaulotu ena veiyasai vuravura, meu boletaka na Kalou au qarava. Ena matadra na Buddhist, ena matadra na Hindus, na vakatevoro. O Aferika na vanua ni vakatevoro. Sega tale ni qai vunitaki na vakatevoro. Lako sara ni vaqo na veisiti kece, tataoni. Vaka ga na volai tu mai Viti na barber shop, vanua ni veikoti. Vaka sara tu ga na kena volai tu qo na vanua ni vakatevoro. Qai ra volai tu na yaca ni tevoro. Ko vinakata me lai vakasakucataki iko. Qai o digitaka ga o iko. Sega ni vunitaki. Era biuta sara tu ga, ya na. Au dau vakavinavinaka. Na qai tukuna vei au dua na italatala mai Aferika. Ra bose na dau vakatevoro mai Aferika. Vakadua dua na yabaki ra dau lai bose vata kei Setani. Dau tiataka o Setani na bose ya. Tukuna o koya, dua na siga keimami bose tu, keimami sa varogo, vuni, vakaraitaki koya, vukici koya mai vakatamata o Setani. Ra dabe sara tu ga qai taro cake e dua na dau vakatevoro e Aferika. Vakacava mada na yaca e rogo tiko qo? Vaqo o Setani, na yaca cava? Na yaca i Jisu. Na nona cavuta ya, lutu sara ga i ra o Setani. Voleka ni vica vata na miniti sa qai sagai koya cake mai vakamalua. Tukuna o koya, tekivu qo lako yani, caka na bose qo, kua ni rogo tale kina na yaca qori. Tukuna na italatala ya, vanua sara ga au sa biuta kece kina na noqu vakatevoro. Au sa kila e dua na pawa e pawa cake mai vei Setani. Yaca mana, yaca kaukauwa, na yaca i Jisu. Ke o taroga italatala, e tiko i vei na presence ni Kalou? Valenilotu, sega. Vale ni qase levu, sega. Vale ni talatala, sega. Niusiladi, sega. E tiko ga i vei na presence ni Kalou? Qo na presence ni Kalou. The word of God. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. Ia na ka e cakava tu na tevoro nikua, mo lotu, mo kua ga ni o bula ena vosa ni Kalou. Mo lotu, mo kua ni o wilika na vosa ni Kalou. Baleta na iVakatakila 1:3, tukuna tiko vaqo, ni kalougata o ira sa wilika na ivola ni parofisai qo. O wilika mada ga sa dua na blessing levu lako vei iko. Iko bau wili Vola Tabu nikua se sega? Ke sega, sa oti na siga nikua. Vakacava sara mada na nomu wili Vola Tabu? Levu tiko, veisiga, se vakaduadua na vula? Tukuna vei au dua na turaga, au sa lotu vinaka ga vei au na lotu ni vakatawase. Baleta au sa mokuta kina e rua na yabaki. Yabaki makawa, yabaki vou. Ena gauna sa tauvimate bibi toka kina o koya, sa dua na ka na nona qai saga me lotu. Dua na tukaqu mai na koro dau vunau. Au vaqo vei koya, tukaqu, veicalati tiko vakalailai na nomu itutu vakalotu kei na nomu bula. Kaya o koya vei au, tiko lo, se bera ni o sucu au sa dau vunau tu o yau. O, vinaka tukaqu. Dua na siga e qai kolabuka tiko o koya, e qai vuka mai dua na tiki ni buka, coba vakadua e loko ni matana. Cicivaki valenibula, lai kauta na tiki ni kau ya. Sa ratou kaya na vuniwai, na yaloka ni matamu qo me sa biu tani. Kevaka e sega, na vakacacana tale na ikarua ni matamu. A kaya o koya vei iratou na luvena, dou vakaraici talatala, ra tabacakacaka mada me mai masulaki au. Sa mani lako yani, ni tukaqu. Lai duri tu e yasana, tukaqu, o, ra tabacakacaka. Isa makubuqu. Au sa saga makawa tiko mo mai masulaki au. Au kaya, se bera niu sucu au sa dau vunau. Kalou sega ni cakacaka mai nomu dau vunau balavu, se italatala balavu. Koya e cakacaka na loma ni bai o tiko kina. Na matai ni taro mai lomalagi vua na matai ni tamata ka buli, mai na taro mai vua na Kalou ki na vuravura, dua ga na taro. Taro ya mo na tarogi iko tiko kina na veisiga. Vaqo o koya, e Atama, o sa tiko i vei? O Atama qai sega ni tukuna mai ke. Koya tukuna ga o koya na ka sa sotava tiko ena taudaku ni presence. Au rogoca na domomuni, au qai rere. Au qai vunitaki au. Baleta niu sa luvaiwale. Ena ka e tiko na taudaku ni presence. Na rere, na rere, na uniform nei Setani. Ni o sa tekivu tarai iko tiko the spirit of fear, o Setani sa control taka tu nomu bula. Ni sa tiko the spirit of fear, sa na yali the spirit of faith. Ni tiko na rere, ena yali na vakabauta. Ni sa yali na vakabauta, na tevoro sa na control taki iko. Baleta na Iperiu 10:17. Tukuna tiko o koya, ni sa rawa na vakarorogo na vosa ni Kalou. Tiko na vakabauta. Faith comes by hearing by the word. Na sega ni rawa ni o na sega ni rogoca dua na vosa ni Kalou, qai buli nomu vakabauta. Ia kaya o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na vakamalumalumutaki vuravura kina, nomudou vakabauta. This is the victory that we can overcome the world. It is of faith. O, sa dua na ka kamikamica ni da tu ena loma ni serau ni Kalou. Dua na lala ratou a via vakamatei au me ratou vanai au ena dakai. A lako mai o koya, donu kece na nodratou ituvatuva. Au sa lai curu sara ga na otela na passage, o koya ga vata kei au. Me tara na ligana na dakai me vanai au. Mate kece vakadua na ligana. Baleta au tiko ena presence ni Kalou. Tukuna o koya, au lako tiko mai qo meu mai vakamatei iko. Niu tara ga na dakai, mate vakadua na ligaqu. Au kaya vei koya, vinaka ga ni sega ni mate nomu uto. Ke kacabote tale ga na dakai, au na sega ni mate. Baleta au qarava tiko e dua na Kalou, koya sega ni kauti keda ki na mate. Kaya o koya, dou raici au niu sa bula, dou na bula tale ga vakakina. Gauna qo sa italatala tiko na turaga ya, koya a via vanai au. Na ka e fail kina, niu tiko ena nona iserau na Kalou. Cava sara mada o lako curuma tiko? Rua na matavuvale dou tiko i ke, sa vakatotogani kemudou tiko na vu ni ca. Ka kece dou rawata e yali tu ga. Na ilavo vivinaka, o sa yaco tu ga kina vosa vakaviti qo na qacaru. Kila na qacaru? Na lala i liu tale vakalailai. Ya na ka na cakava na tevoro, steal, kill, destroy. He's a destroyer. Ni o yali mai na nona presence na Kalou. Iko kila tiko na itukutuku qo. O sa tovolea oti tale ga na iserau ni Kalou. Ena Kalou mai vakananumi iko ga nikua. Tukuna o koya vei Atama, o tiko i vei? Rogoca na domomuni, au qai rere. Au qai vunitaki au baleta au sa luvawale. Qai kaya na Kalou, o cei sa tukuna vei iko ni o sa luvawale? Who told you that you are naked? Qai kaya na Kalou, o sa kana beka mai na kau au a kaya vei iko mo kakua ni kania? Sa da kauta mai na itukutuku ya, na talaidredre ga. Ni gauna sa da talaidredre kina na vosa ni Kalou, tevoro na vakaluvaiwaletaki keda. Sega ni luvaiwale ni yali kece nomu isulu. Luvaiwale, da curu mai kea, the spirit of poverty. Ratou kerea na Ministry of Lands mo lai vosa vei ira na land owners i Viti. caka nodra bose na vale ni bose vakaturaga, ko e tiko na sese. Sa mani lai vosa vei ira. Baleta ra taura na lisi lelevu. Dua na matavuvale ya, ratou dua ga na matavuvale, dua na mataqali, ratou dua na nodratou lisi e half million, dua na vula ono. Ni dau ratou taura ga na half million ya, siga tale ga sa kele yani kina dua na basi vaitamera coach, ka ni saravanua. Vodo kece na crew kece ni matavuvale. Tekivu ga na Novotel i Lami. Bogi dua i kea, bogi dua na Holiday Inn, bogi dua na GPH, ratou cauiritaki Viti Levu. Otela kece tu ya na Sheraton, mai Denarau. Ratou cauiri mai vaqo na Coral Coast. Otela kece na Warwick, na Outrigger, lako yani na Viti Resort, yaco yani na kena veimataqali ko tu i Suva, ya na Pearl. Tou tawana kece vakadua. Tou qai lai kele sa nodratou vale. Sa sega ni saumi rawa tale na basi. Half million. Oti kece vakadua. Ratou dau tukuna mai na Rewa ni sa tauri na lisi. Mateni ga na co. Oti ga na mateni na co. A paidar tale ko veivakamatenitaki. Sega ni paidar wale ga. A lulu i cake o koya i ra. Kila na vosa vakaviti ya na lulu i cake o koya i ra. Ni sa lala na taga. Au sega ni kila na cava ra tukuna kina me lulu i cake, de baleta beka ni manumanu matawaqawaqa. Qai manumanu vutsivuts na domona. Qai na manumanu ga ni bogi. Ra tukuna kina na lulu. Lulu i cake au ra, kena ibalebale. Oti sara tu ga vakadua na ka e tu. Sa lala na taga. Au qai lai vosa gona vei ira. Au qai kaya vei ira, e dua na mate qo na vucesa. Ni vakasucu na vucesa, e vakasucuma na dravudravua. Sa sega ni qai dua na mate ya, na dravudravua sa dua na spirit. The spirit of poverty. Na spirit ya iko sega ni raica. Koya e dau raica ga ni sa tawa nomu taga, curu. Qai control taki iko. Qai vakila ga ni sa manifest, ko tukuna ya. Qai kele na basi yasa ni vale, sega ni saumi rawa na basi. Yadua. Ra na yaco tiko vei iko e Niusiladi. So na gauna na beitaki iratou na vakatevoro mai Viti. So beka vakatevoro tiko. Sega. Ira mai Viti sa rauta tiko na were koro. Na tevoro tale ga sa sega ni via vasagai iko. Baleta iko sa tiko e Niusiladi. O iko ga o tu cala tu. Ia Atama, o sa tiko i vei? O sa kana beka mai na kau? That's disobedience. Ni sa talaidredre ga, o sa na yali mai na presence. Ni na qai wilika na iVakatekivu wase 2. Qai vakadrodroya na Kalou e dua na uciwai ena loma ni were qo o Iteni. Na ibalebale ni vosa qo na Eden, the presence of God. Eden, the presence. Rauta vakavinaka ga na bula ni tamata, na presence ga ni Kalou. Qai biuta tu kina e dua na uciwai o Pisoni, kena qereqere tu na koula. Ni rai tu ga ni vaqo o Atama, sa koula wale tu ga ratou. Tu kece ena boto ni wai, sega ni dua e keli tale, e sa tu ga i kea. Na gauna e lako kina o koya na taudaku ni were ni sa yali mai na were o Iteni mai na presence ni Kalou. Qai vuni kece na koula oqo ena loma ni vatu. Vuravura taucoko. Ni o vaqara na koula, mo na keli vatu. Koya au vakatokai tiko na vatu ni koula. Qaqi, qai laurai na koula. O cei na vatu? Jesus, he's the rock of salvation. Lai vuni kece tu vua na koula kece o vinakata. Koula na kirimu ni nomu bula. Tu kece vua na Kalou oqo. Koya na vatu. Tukuna tiko na iVola Tabu, era sa gunu mai na vatu vakayalo, sa muri ira na vatu ya na Karisito. Na vatu oqo koya e qiqi kina o Koliaci. Ni tiko na presence ni Kalou o Tevita. Era marautaka na bula na dau tiko ena nona iserau na Kalou. Qiqi o Koliaci. Ratou na lewe tolu ya Mesaka, Setareki, Apetiniko. Tukuna vaqo o Nepukanesa, vakatakata vakavitu na lovo. Ratou qai kolotaki sobu kina na lewe tolu oqo. Oh. Vakasausau mada vua na Kalou. A vakarau cava noda lesoni. Au vuli na koronivuli parofita mai Malaysia. Au yabaki 4 au graduate tale ga mai kea. Au vuli vata iratou Myles Munroe, Creflo Dollar, Mike Murdock, Benny Hinn, Morris Cerullo, keimami vuli kece mai na koronivuli. Dau tiko na neimami na koronivuli parofita. Ni o parofita, dua na ka keimami dau vakavulici, me keimami sarava na iyaloyalo ena loma ni dua na italanoa e tiko ena iVola Tabu. Au via tevuka mada ga vei kemuni e dua na iyaloyalo oqo. Ni ratou a lako yani vakabobula o Mesake, Setareki, Apeteniko. O ratou na matai ni kau, wili kina o Taniela. Kei na vuku. Gauna sa ra lako mai ki na teveli ni tui, ratou lewe va ratou qai bese na kana i kea. Vakavuna o Taniela, ratou qai muri koya na le tolu oqo, Mesake, Setareki, Apeteniko. Tukuni vaqo na iVola Tabu, and Daniel made up his mind not to defile himself from the king's choice. Sa lewa oti e lomana o Taniela me kakua ni vakacacani koya mai na nona tepeli na tui. Kaya koya vua na dau, koya e liutaki ira tiko na siga ya, keitou kana ga mai na kakana draudrau mai na were. Me sa tu na chop suey, na steak and egg, na toa vavi, mo qai via kana bele vakarakara. Tukuna na turaga, isa, deu na mate kevaka dou laurai ni sega ni vinaka na yagomudou. Tukuna o koya, dou vakatovolei keitou mada ga ena 10 ga na siga. 10 na siga ra lai testaki vaqo. Vakatinitaki nodratou bulabula vinaka mai vei ira na kana mai na tepeli ni tui. Vakatinitaki tale ga nodratou vuku mai vei ira na kana mai na tepeli ni tui. Ratou sa promote-taki sara ga. Ratou yaco na vanua ni bobula, ratou a sega ga ni tovolea na bobula. A ratou veiliutaki kea, nodra veiliutaki sa qai toso cake ga na nodratou vuku. Yacova na gauna sa tukuni kina o Nepukanesa me duri na nona kalou matakau. Ni rogoca ga na bitu ni vatagi, cuva. Ratou qai bese ni cuva. Tukuna vaqo o Nepukanesa, de rairai dou a sega beka ni rogoca. Ke qai rogo tale qo na bitu ni vatagi, dou cuva. Via vakabulai iratou o Nepukanesa ni kila na vuku tiko vei iratou. Tukuna vaqo ratou, keitou sa rogoca, keitou na bese ga ni cuva. Gauna sa rarawa kina o Nepukanesa. Vakatakata vakavitu na Kalou. O cei tale mada, what God is there to save you out of my hands? Kila na ka ratou qai tukuna? Our God whom we serve, he can deliver us from that fury furnace of fire. Se via kaya koya na Kalou ko keitou tu qo ena nona iserau. Gauna sa fail sara ga kina o Nepukanesa, matai, qai kaciva o koya na naba me vakatakata kina na lovo, naba 7. Na royal telephone mai lomalagi. A dial-taka sara ga o koya na talevoni mai lomalagi. On call sara tu ga na luve ni Kalou. Se vo tu e vica na udolu na yabaki me mai sucu, sa liu rawa o koya ki na vanua era tiko kina na tamata era via tiko ga ena nona presence na Kalou. Ratou sa lutu sobu yani, ra sa sarasara, ra via sarava na qesa veidredre o Nepukanesa qo me vakavuvuli vei kemuni na via coqati au. Se wanono tu ga o Nepukanesa. Raica koya ni ratou sa lewe va. Vakasausau vua na Kalou. Vakatara na matana. Sega li ni le tolu tabalata lovo. Io, sa kaya kemuni na tui, tolu, e tolu, e tolu. Sega. Ai, lewe va, lewe va, lewe va. Na kena ikava sa vaka na irairai ni Luve ni Kalou. O, au tukuna vei kemuni na kena vavalagi, the form of the fourth man is like the son of the living God. O, ama, o, e Billy. Na pepa oqo niu kolotaka ira, au kolotaka loma ni yameyame. Na pepa oqo ena deform. Ena pawa ni yameyame. Ena yali na kena shape, yali na kena rairai, o na sega tale ga ni kila ni tini pepa. Baleta na pawa ni yameyame me deform kece kina na ka e lako yani kea. Ia oqo na vanua e dodonu me lai deform kina na tamata. qai form cake e dua. The form of the fourth is like the Son of the living God. Oh, kila na nona form cake, e caudre tu ga ko na vakavitu ya. Na levu ni yameyame, na levu ni yameyame, and the percentage of heat. Na kena levu ga na pasede ni katakata. Vakavitutaki ya sa vakalevutaki sara na pasede. Na ka ga e cakava ko the fourth man qoka, laiva tu ga na yameyame me yameyame tu, qai zero heat taka na power ni yameyame. The heat. Zero heat. Kila vakacava talatala? Sega ni tara, sega mada ga ni kama dua na vutu ni yago. Sega ni boi dua na boi ni buka. Ena power e tiko ena presence ni Kalou. Ni o lako mai kina nikua, ena no go zone vei Setani. Oh, ratou leva, ratou sa wavoki tu. Kila ni o lako na presence ni Kalou, na nomu yameyame kece, ena vanua ni nomu vakafenisi. Vosota ni sa vakavarada yani ya. I can sense within my spirit that God start to move in your heart right now. Au sa vakila, Kalou sa yaco yani vei iko. Kalou e handpick taki iko mai ena bogi edaidai to totally change your life. Mai na buto ki na rarama, mai na druka ki na qaqa, mai na ca ki na vinaka, mai na botona ki na uluna. Na lako kina ena bogi edaidai. Oi kemudou na tamata ni Kalou. Dou lako mai ke. I Mesake, Setareki, Apeteniko. Ra qai check taki iratou. Iko ni o vavavi keda na turaga. Da vavavi na lovo. Ni o pasitaka mada ga na kuvu, o boi kuvukuvu. O ratou qo sega ni pasi. Tou tu sara ga i loma. Sega ni boi vei iratou. A vakarau cava tiko na lesoni qo, rogoca. Ni o lako na presence ni Kalou, sega ni dua na iboi kei vuravura ena tarai iko rawa. Na cava na iboi kei vuravura? Cancer, ulcer, arthritis, leukemia, diabetes, blood pressure. Ena iboi kei vuravura. Tiko na nona presence na Kalou. Sega ni dua na ca. Dua tale ga na italanoa. Na gauna sa ra saga me buki vera o Taniela. Buki verataki. Koya sa prime minister tu mai Papiloni. Control taka tu na matanitu taucoko. Me dua na ilawaki me mate na tamata qo. Ra qai bulia. Me kua dua tale na kerekere. Kemuni na tui. Kua dua tale me kerekere vua na tamata se nona kalou. Kerekere ga vei kemuni. Baleta kemuni na tui ni vanua qo. A donu. Design i ke. E vaqo na iVola Tabu. Ni sa kila o Taniela ni sa volai oti na ivola. A qai dolava vakavinaka tu na katubaleka ni nona vale. Qai tu ga na iserau ni Kalou. Kemuni na tui, o Taniela. Ko sa vorata nomuni lewa. Sa qai kila na tui sa na lawa ya a buli. Baleta Taniela. Sega vakadua ni compromise o Taniela, sega tale ni kere veivosoti vua na tui. Loma ni qara lewe ni biu. Na gauna qai lutu sobu yani kina o Taniela, rau sa lutu vata sobu kei na presence ni Kalou. The moving presence. Qai lutu sobu tiko o Taniela kei na presence ni Kalou. Sa liu sobu dua na agilosi, qai lokataka kece na galagaledra na laione. Sega ni vakamatei ira, lokataka na galagaledra. Me lala tu na ketedra, kua ni ra dala ga rawa. Lululu vei keitou yasamu. Ni o tiko na presence ni Kalou, sega ni dala ga rawa na tevoro. Tukuna tiko o Pita, ni sa veilakoyaki tiko na tevoro, vaka na laione sa tagi, vakasaqara tiko e so me tu loma. Ia, qai ra rubu na laione. Volai na iVola Tabu. Ni ra rubu. Na laione sa rairai ca tu mada ga na matana ni se dredre ni marau tu. Me qai rubu sa rairai ca sara. Ra qai lai tu ga ena dua na kona. Relax tu kea o Taniela. O, kemuni na veiwekani. A dua na vanua vinaka. Vanua sota niu vakayagataka tiko na vosa vavarada ya. Vanua vinaka ni relax. Ni o tiko na presence ni Kalou. Mataka lailai sa lako yani na tui, rogoca. Qai vaqo na yatuvosa e cavuta na tui. Daniel, servant of the Most High God, can your God, whom you serve continually, save you from the mouth of the lion? Tukuna o koya, long live the king. Mo ni bula na tui, na noqu Kalou e raica that I was found innocent before him. Qai tala mai na nona agilosi. Qai mai sogota vakaruburubu na gusu ni laione. Era sa sega ni via vakacacani au. Oh, na loma ni bai totoka duadua. Nona loma ni bai ni Kalou. Kua ni vaberabera, kua ni vakawelewele, matalotu cava ga o tiko kina. Lako ena sere ni Kalou, Bill. Vakarau me dua na sere. Vakarau me dua na sere. Oh. E dina. Na gauna era vakatarogi Tevita kina, na mataqali tamata vakacava na tamata oqo? Se qai lima na fitikena balavu, sa basuraka dua na gusu ni bea, dua na gusu ni laione. Se tamata cauravou lailai, sega ni recruit, sa vaqiqici Koliaci. Cokai koya o Saula ena range, kaya o Saula, na pinitaki koya vata kei na lalaga, qai cala na moto. Koya ga, koya e vakadave dra, sega ni dua e vakadavea nona dra. Ra taroga, mataqali tamata vakacava o Tevita? Kena isau ni taro qai sauma o koya ena Same 16. Kaya o koya, au qai kaya vua na noqu Kalou, na noqu vinaka vu ga mai vei kemuni. Tikina e 16. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Kila ni o tu na nona iserau na Kalou. Na vakila tu i kea dua na reki, the joy. The joy, joy is an army. Kaya o Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. Ena joy qo e tiko ga na presence ni Kalou. Ni lako yani na cancer, ena vuka tu me baleta e tiko mai loma na joy. Lako yani na dravudravua, ena vuka tu me baleta e tiko na joy. In your presence is fullness of joy. Ni vakarau laga na sere qoka. Just come into the presence. Tukuna vei koya, Turaga, au na tiko vakadua ena nomuni loma ni bai. Vinaka vakalevu Jisu. O, vinaka Turaga. In your presence. In your presence. Au raica tiko dua na iserau ni Kalou i ke. In front of this altar, in front of this stage, just come with an expectation. In your presence. Oh, fullness of joy. There's fullness of joy. Lako mai vua na Kalou. Vinaka Turaga. In your presence. O, mo ni rokovi. O na lesu i ke, o na bless. Aleluya, e lesu tale lala. O sa raica na iserau ni Kalou. Sega ni dua e lesu tale lala na bogi edaidai. Kalou sa veisautaka vakadua na taste ni nomu bula. Mai na druka ki na qaqa, na loma ni bai ni sega ki na vutuniyau. Overflow. He's a God of overflow. Na doladolava na katuba ke se bera tu na pepa ena rawa. Via caka bisinisi, na bisinisi levu ena dolava vei iko na Turaga. Ira na nomu kawa era na kawa vakalougatataki. Era na rogo ena vuli, ena qito, ena cakacaka. Baleta ena ka e tiko ena nona iserau na Kalou. Matalotu vaKarisito cava lewena ena breakthrough. Na vuvale vakayalo oqori ni da tiko ena nona iserau na Kalou. O na cava ga o duri kina, vakatusa na nomu bula. Baleta ni da tamata malumalumu. Da sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Vakamurimuri au ga ena dua na masu lekaleka ni vakatutusa, daru na vakatutusa ni daru tamata ivalavala ca. Vakamurimuri au na masu lekaleka oqo, Turaga Jisu. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au gadreva na nomuni serau. Ni vukei au Turaga. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Meu vakila na kamikamica ni bula ena nomuni loma ni bai. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni sa rogoca noqu masu. Au masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Era lako mai ni ra vakila ni o ni tarai ira na Kalou ena bogi edaidai. Vei kemuni ni a kaya, ira kece na lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Me valuta na nodra ivalu me nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola me nodra nomuni vakacegu. Mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Ni lako oqo, raica, va na ka, va na ka. Matalotu cava o lewena, va ga na ka mo lai cakava. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Ena levu nomu wili Vola Tabu, ena levu nomu vakabauta. Au sa kaya oti tiko ya, that faith comes by hearing by the word. Ni sa o qaqa ena vakabauta, tukuna tiko vaqo ka na vola i Joni, this is the victory that you can overcome the world, it is your faith. Ni na tiko na vakabauta, tiko na vakamalumalumu. Ya, wili Vola Tabu. Kena karua, masu vakalevu. Ke lailai tiko nomu masu, tovolea mo toso e cake. Setani dau rerevaki ira tamata dau masu. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisautaka na tiki ni Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Kena katolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca na nodaru ivalavala ca. Tekivu mo lako ena mata ni Kalou me rawa ni o sarava ni sa na doladolava vei iko na Kalou na veikatuba. Sega ni dua na tamata na sogota. Ena laveti iko cake. Ka sa kauti iko mai kina na Kalou, ko na mai laveti iko cake, to be the head, not the tail. Se qualification cava tiko vei iko, kua ni leqataka. Tiko ga na nona iserau na Kalou. Kena ikava ga, lako sara i lotu. Matalotu o lewena, lai tukuna vua na nomu italatala se nomu father, au sa veisau. Mo vakayagataki, kakua ni lai dadabe tu ga. Baleta na Kalou sega ni sauma na dadabe, ko e sauma na cakacaka. Lewe ni sere, youth, mataveitokani, se lewe ni soqosoqo ni marama se turaga. Dua na ka mo lai cakava ena loma ni lotu o lewena, na blesstaki iko kina na Kalou. Da veilomani vakalevu, kemuni na vakamatavuvale. Na iyaragi naba dua tiko ni tevoro na vuravura nikua, na vorolaki ni veimatavuvale. Ni maroroya nomuni matavuvale. Lekaleka tiko na bula. Na teivaka e dua na ka me ra raica na luveda ni ka dina na matavuvale. Da veilomani sara vakalevu. Sa voleka tiko na nona lesu mai na Kalou. Na mataka, au na mai taura tale. Na mataka, kauta mai e dua e tauvimate, veisureti tale mai. Mataka the miracle night. Dua na ka levu na saravi ke ni na cakava kina na Kalou. Veisureti mai, da vakatotolo mai. Ke rawa ni o lolo ni mataka, lolo sara. Baleta keimami na lolo tiko, na toso vata tiko ena loma ni bai ni Kalou. Ya na vakalougatataki na noda bula na Turaga. Laga vei keda e dua na sere. Na yakavi daidai, talatala qase Waidrodro mai tinia tiko vei keda na lotu. Vanua cava ga o duri tu kina, vakavinavinakataka na Kalou. Na sa na lesu tale katoa ena yakavi edaidai. Tukuna o koya, dou na curu mai, dou na curu yani, dou na kune kakana. Laga sara dua na sere, worship team. He is my Yes, he is my everything. He is my all. He is my everything. Oh, great and strong. He gave his life for me. Make Vakasausau vua na Turaga na yakavi vinaka nikua, tou na sobu tale me dabedabe. Kacivaki ga vei keda vata na itukutuku, bera ni da na veisukayaki ena yakavi nikua, taumada na vakavinavinaka levu. Da vakasausautaka tale mada na Turaga na veitiki ni yago i Karisito, da mai duavata tiko ena bogi nikua. Vakavinavinakataka na nomuni yaco mai. Kila ni da mai vakaivotavota vata na vosa ni Kalou, mai voqa tiko vei keda na yakavi nikua. Na karua ga ni ka me vaka sa vakadewataka tiko na lumuti ni Kalou, ni mataka na miracle night. Ke sa sega ni rawa mai valenibula, kauta mai ni mataka. Vakabauta tiko, dua na ka levu ena cakava na Kalou ni mataka. Ena rai na mataboko, vosa na galu, rogo na didivara, ke o se bera ni raica, mai sarava ni mataka na ka levu ena cakava na Turaga. Lako mai na yalo e nanamaki ni mataka ni na dua na ka levu ena cakava na Kalou. Sega wale ga ni veivakabulai, keda sara ga vakataki keda, tu na noda dui leqa, sega tale ni dua e kila, kila vakavinaka na Kalou. Matai ni miracle levu duadua, keda yadudua. Vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vua, mataka, kauta mai na nomu leqa vua na Kalou. Vakasausautaka na Turaga na yakavi vinaka nikua. Taumada na vakavinavinaka levu, vica ga na itukutuku bera ni gole. Dua na tea ratou vakarautaka tiko na vuvale vakayalo qo i Waidrodro. Sa tawa tiko ga va na container vata na memu tea, ke o via vakayagataka i ke, vakayagataka. Au kerea na benu qai maroroi vakavinaka. Ke o sa kauta i gaunisala, kua ni o viritaka vakaveitalia nomu benu. De lakolako sogo tale vei kedatou ni mataka na vanua oqo. Ni vukei keda na Turaga, vakavinavinaka levu. Rogoca ni mataka, da na mai teiteivaki tale tiko ga ni mataka. Lako mai ni mataka, kauta tiko mai dua nomu sore ni kau, da na mai teivaka vua na lumuti ni Kalou. Ko sa dodonu me lako i Rotorua ni mataka. Keitou qai vakayakavi tiko nikua, sa vaqo o koya ni mataka, o na vakaitavi tale i ke. Kena ibalebale, e dua na ka e via cakava na Kalou. Rogoca, kirikiriroa, dua na ka e via cakava na Kalou. Veivakurabuitaki na ka dau cakava na Kalou. Sega ni dau tao vakaveitalia na yaloka ni mata ni Kalou. Ke sa tao na yaloka ni mata ni Kalou, kena ibalebale o koya e via cakava dua na ka. Mai waqawaqa wale ga ni Kalou. Kalou na vakayagataka na nona bula, da nanamaki mai na siga ni mataka. Ke dua na ka sa sega ni rawa, sa tao mai na immigration, sa sega ni rawa, mataka, mai cavuta vua na Kalou. Kalou na mai vakayagataka na nona bula na nona tamata ni mataka. Vakadinadinataki kina ni o koya se bera vakadua ni veisau. Da masu. Turaga, vakalougatataka na nomuni vosa mai voqa vei keimami nikua. Vakalougatataka na veivuvale taucoko vakayalo, veitiki ni yago i Karisito, keimami mai duavata nikua. Keimami mai marautaka, Turaga, na itukutuku ni vosa kina nikua. Ni sega tale ni dua na vanua keimami na kunea kina na vinaka. Turaga, na vinaka e tiko duadua na nomuni lomanibai na Kalou ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na vuvale na Wesele, na AOG, na CMF, New Way na Kalou, na Pentecost, na Katolika, lotu ni Kavitu. Keimami mai marautaki kemuni na Kalou ena yakavi nikua. Turaga, keimami duavata tiko na vuvale, gone ni Viti, Turaga, i Kirikiriroa na yakavi nikua. Yaloi keimami, Turaga, sa nanamaki ni mataka, Turaga, e dua na siga vou, na ka vou ni na cakava na neimami Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vakalougatataka na bula na vuvale taucoko ena yakavi nikua. Suka vata kei keimami na nomuni vakacegu. Keimami masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina e dua bau ga. Amen. Da tucake vata kece, tucake vata kece ena yakavi nikua. Da lululu wavoki, rogoca, lululu wavoki tiko na tamata ni Kalou, ke via mai lululu, via mai taba. Soli tu na gauna qoka. Sa ratou vakarau tale tiko ga mai muri na marama. Ke o via mai tara memu ti, mai gunu ti. Io, da na mai gunu ti me qai 11 na kaloko. Sa boko na cina i loma qo. Vakasausau, vakasausau vua na Turaga. Laga dua na sere. Laga na sere qo, toso wavoki. Lululu wavoki, a sega tiko vei keda na noda soqoni ena yakavi vinaka nikua. Ko ni rui totoka Jisu. Ko ni